Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. File no ya so na Sranan mofodoro. Omen kompanyia de redi redi fu kon nyan wan mofo na ini a patu di wi e kari oil and gas. So owktu a kompanyia di den e kari Marubeni Itochu. Den disi miti nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi èn taigi en tak' un wani pusu moni ini a tori disi tu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi wantewante gi a wroko anu fu en di den e kari Suriname Investment Trade Agency komandi fu seti tori go doro nanga a kompanyia disi. A yari di psa de, dan den moni di yu mu pai fu yuru gron na lanti noso pakti gron ben kren. 14 fu februari di psa de, dan ini a Granlanti kon makandra den tori disi taki a gi en. Skoro nanga Sociaal Cultuur Orga nanga berpe sa pai wan moni di no hei so leki fa a skrifi. Owktu den sportbontu nanga den wan dati no sa pai so furu. A Diaspora Instituut Tatakondre Nederland sobun nanga a Taptu Groep e orga wan diaspora seminari 2.0. A seminari disi abi na marki fu seti strukturu kon na ini den taki di ben taki nanga den sani di poti a papira fu a di fosi seminari, so meki a diaspora tori kan waka moro bun, kisi stan, kisi skin, kisi strukturu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.